الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat inayah Allah, hidayah Allah, kita semua masih dapat berzikir kepada Allah, bermunajat dengan Allah. Ini pertanda nikmat Allah selalu menyertai kita. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabiul Ummi, tidak menulis, tidak membaca, tapi mampu menggulung tikar-tikar kebatilan dan mengibarkan panji-panji kebenaran. Beliau hubungan dengan Allah sangat intim, hatinya selalu hadir dengan Allah, lidahnya basah menyebut asma Allah, hatinya selalu menghadap kepada Allah. Oleh sebab itu, kito umat Nabi, marilah kito ikut Nabi, kito pacik arek ganggam taguah sunnah Nabi. Mudah-mudahan nanti di hari kiamat, kito basamo Nabi manuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Jamaah sekalian rahimakumullah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Kalau lah tanang hati awak, lah sajuak kiro-kiro, di situ tumbuahnyo khusyuk di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau hati ko ndak amuah tanang, manyambah Allah Ta'ala ko ndak bisa khusyuk dah. Karano pamikiran awak ko bercabang-cabang, sedangkan pintu hati ko cieknyo. Kalau dihadokkan kapado nan satu, lanyap kapado nan banyak. Kalau dihadokkan kapado nan banyak, mako hilang pandangan kapado nan satu. Jadi awak lah mangecek, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, Allah yang Maha Besar." Kalau yang Maha Besar ko Allah, lain daripada Allah, semuanya kecil. Tapi kalau nan kecil ko dipangana awak, namuah lo talampok nan gadang ko dek nan ketek. Karano ketek ko dipangana awak. Suatu contoh, ma nan gadang tunggak macu ko daripado tunjuak ambo? Kan gadang tunggak macu. Jauah gadang tunggak macu tu daripado tunjuak, kan iyo? Tapi kalau tunjuak ko latak di ambang mato, ilang tunggak macu apo indak? Manga tunggak macu jo surau-surau ko nan gadang? Ilang. Jadi walaupun ketek, tapi dipangana lataknyo, namuah ilang nan gadang. Jadi kalau pangana awak selalu dunia, dunia, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala tu namuah ilang dek awak dalam pandangan. Namuah ilang. Karano pangana awak ko, dunia ko di ambang pamikiran awak. Itu mangko hati tu nan inyo kana ma nan dakek jo inyo. Kalau dakek awak rasonyo jo alam, mangko ati awak ko namuah menuhankan alam. Tapi kok taraso dakek kito dengan Allah, mangko kusuaklah wa jo Allah tu di dalam baribadah. Jadi, baa manolong kito supayo kusuak, kito berzikir kapado Allah. Adapun zikir itu terbagi kapado ampek parkaro. Nan partamo zikir jahri, nan kaduo zikir sirri, nan katigo zikir mansuri, nan kaampek zikir qalbi. Nan partamo zikir jahri, kalimahnyo la ilaha illallah. Jadi, kito barzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Salalu barzikir kito, "La ilaha illallah," tu namonyo zikir jahri, zikir bajaleh-jaleh. Kalimahnyo, "La ilaha illallah." Indak ado Tuhan kecuali Allah. Indak ado Tuhan nan disambah dengan sabananyo, melainkan Allah. La, tubuah nan kasa, ilaha, roh tamais atau sumangaik, illa, tubuah nan aluih, Allahu, sipaik Tuhan, sipat badiri di ateh zat. La dengan ilaha, kalimah napi, illa dengan Allahu, kalimah isbat. Napi, indak, isbat, tatap, iyo. Ma nan indak? La dengan ilaha. Tubuah nan kasa, jo roh tamais atau sumangaik, tu nan dinapian. Manggeliang tando indak. Ma nan diisbatkan? Illa dengan Allahu. Illa tubuah nan aluih, Allahu sipaik Tuhan, sipat badiri di ateh zat, atu nan diisbatkan atau nan diiyokan. Maangguak tando iyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaleh zikirnyo. Itu namonyo zikir jahri. Kalimahnyo la ilaha illallah. Itulah kalimah mampaedakan si kapie jo nan indak kapie. Tu kalimah. Jo itulah kalimah managakkan payuang panji Rasulullah waktu berperang melawan orang kafir. Kalau lah mulai lamah-lamah tangguang orang Islam, risau-risau, langsung Nabi membaca, "La ilaha illallah." Mako bangkik semangat jihad para sahabat melawan orang kafir. Mati menang, hidup menang. Mati baa menangnyo? Mati syahid, langsung masuak ka dalam sarugo. Hidup menang, baa menangnyo? Dapek harato rampasan, bawa pulang. Jadi, kalau berjuang di jalan Allah ko, hidup menang, mati menang. Jo a tu manggempur semangat sahabat, la ilaha illallah. Dalam kitab Mufji'ul Khalaik, Allah berfirman, "La ilaha illallahu usni wa man dakhalahu aminu min azabi." La ilaha illallah benteng aku, siapa yang masuk ke dalam benteng aku, mako aman daripada azab aku. Jadi, banyakkanlah zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tu kalimah nan tidak syirik, mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu namonyo zikir jahri. Kemudian zikir sirri, zikir rahasio, atau zikir sir, kalimahnyo Allah, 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 Allah. Jadi nan Allah tu, wallahu sirri, wa ana sirruhu." Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Jadi, zikir siri ko atau zikir rahasio, Allah, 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 Allah. Di seluruh denyut jantung awak ko, Allah, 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 Allah. Atau zikir siri. Allah, Allah. Ado Allah ko tibo di kapalo, namonyo nafsun natiqah, mako berzikir kapalo ko, Allah, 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 Allah. Ado namo zikir, zikir di anggoto nan tujuah, mako nyo baco kalimah Allah, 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 Allah. Jadi berzikir, zikir siri, artinyo zikir rahasio. Kemudian nan katigo, zikir mansuri. Nan mansuri ko tidak berbeda zat dengan sifat. Zikirnyo hu Allah, hu Allah, atau Allah hu, Allah hu, Allah hu, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Hu zat Allah nan gaib, indak barupo, indak batampat. Allahu namo daripado zat, sipaik Allah nan badiri di zat Allah. Hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Atau Allahu, Allahu, Allahu. Ako namonyo zikir mansuri. Tu nan kaampek. Kemudian itu nan katigo, nan kaampek zikir qalbi. Talatak di dalam ati. Zikirnyo adalah hu, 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 hu. Ibaratkan angok kalua ka dalam. Kalua maliputi sakalian alam, ka dalam mamanuahi sakalian runggo, zikirnyo adalah nan kalua dari ati, hu, hu, hu. Kadang-kadang urang sadang lalok tu, mambuih kalimah zikir tu. Hu, hu, hu. Sadang lalok, eh. Didanga dek awak karuah, eh. Hu, hu, hu. Pokok isi angok e kalua tu, kalimahnyo hu, hu, hu. Ako adalah zikir qalbi. Jadi, hati ko lah taraso angok kalua ka dalam ko dengan hu, hu. Nah, jadi ampek tu bagian zikir. Buliah dibaco dek awak di ma nan katuju, diuruik pun jadi juo. Iko adalah samakin basah lidah awak manyabuik namo Allah, hati awak ingek kapado Allah, samakin taraso dakek awak jo Allah Subhanahu Wa Taala tu. Nan Allah tu dakek jo awaknyo, tapi kadang-kadang awak sandiri indak maraso dakek. Nan Allah ko ndak ado bacarai jo awak, ndak ado bapisah lah. Tapi kadang-kadang, kalau ndak acok awak manyabuik namo Allah, ndak acok ati awak mangana Allah, awak sandiri marasoan jarak jo Allah. Padahal Allah tu ndak jarak doh. Di ma lo Allah ko bajarak? Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa dek kito. Lai banyawa jo kito, ajo kito jo sipaik Allah Taala tu, tinyo tu. Tapi dek karano ati ndak mangana Allah lai, lidah lah jarang manyabuik namo Allah, maraso ranggang awak jo Allah Taala tu. Jadi, samakin acok awak mangananyo, taraso dakek awak jo Allah Taala. Sahinggo manga sajo kito bagarak, ndak ka bisa doh kalau ndak dengan izin Allah Taala. La haula wala quwwata illa billah. Indak ado dayo dan upayo kecuali dengan Allah. Duduak ko ndak ka talok ko doh ko, kalau ndak izin Allah. Maliek ndak ka bisa doh, kalau ndak jo basar Allah. Mandanga ndak ka bisa doh, kalau ndak sama Allah. Bakato ndak ka bisa, kalau ndak dengan kalam Allah. Jadi, saluruhnyo Allah nan punyo sipaik. Nan awak ado dek awak cieknyo, tu doso. Kayo ndak? Kok doso, yo awak nan punyo. Tapi saluruh nan bakuaso adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dek kito di dalam berzikir, ko lah pambahagiannyo, ado zikir jahri, ado zikir siri, ado zikir mansuri, ado zikir qalbi. Ado awak di siko karajolah. Ko dibuek saratuih, saratuih. Dibuek dulu saratuih, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuak lo saratuih, Allah, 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 Allah. Tambah lo saratuih, hu Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Tambah lo ciek lai saratuih, hu, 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 hu. Marasokan kito dengan zat Allah yang gaib. Itu zikirnyo hu. Dibaco, nan ati awak tatap mangana Allah. Itu dalam kito berzikir. Jadi, tingga di awak mangarajokan lai, ko ma lah ado di awak. Kemudian, memang kalau kito liek, iduik kito di ateh dunia ko, ndak obahnyo ibaraik batang padi. Padi mulai ditanam, nyo ndak mau tahu di ma bakeh tumbuah doh. Nan pokoknyo mancinguak ka ateh. Setelah padi ko babuah, mako lah mulai tunduak ka bawah padi nan boneh. Tapi nan padi ampo, mancinguak jo ka ateh. Jadi, awak samakin tuo, samakin dak takana diri, barati padi awak padi ampo. Kalau padi ko boneh, samakin banyak isi padi, samakin manunduaknyo ka bawah. Nan dicari urang iyo padi boneh ko. Disabik, diangin, masuak ka dalam karuang, itu nan padi nan ka manjadi bareh, dan itu lo bareh nan ka dimasak. Tapi, kalau banamo padi ampo, tasisiah wakatu urang mamasuakkan ka dalam karuang, kini dilatakkan di tangah sawah, kano urang baliak pai ka sawah, diambiak korek api, dibaka padi ampo ko. Lah jaleh tuan nan mananam awak, tuan tu pulo nan mambaka awak. Ko parasaian kalau dapek manjadi padi ampo. Ndak mau tahu dek diri. Pi kalau padi boneh, setelah baisi inyo manunduak, taraso di inyo waso tanah ka bakeh tumbuah. Waso awak ndak ka bisa iduik doh, kalau ndak ado bakeh tumbuah awak banamo tanah, manakuanyo ka tanah ko. Jadi, awak ndak bisa lo iduik doh tanpa dijadikan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunduak kito kapado Allah, samparono sujuik awak kapado Allah. Ko ne e manjadi padi boneh. Kemudian, baitu pulo nasib palapah mangga. Wakatu inyo talatak di ateh karambia, apolagi angin kancang, inyo iyo bana ndak tahu dek diri, raun ilia mudiak di ateh awang-awang tu. Baa-baa lah urang di bawahnyo ndak mau tahu. Kok ka mati, matilah, kok ka iduik, iduiklah, nan wak e tetap ilia mudiak jo barangin di ateh awang-awang. Kiro e lah tambah lamo, nan tubuah nan ijau ko lah mulai manguniang. Muniang ko lah mulai coklat. Lah coklat, dek diri alun nyo tahu lai, inyo masih ilia mudiak jo baru. Malala jo, ndak tahu dek diri, ndak panah sujuik ka Tuhan Allah. Kiro e talampau kuaik ilia mudiak, jatuah palapah mangga ko. Jatuah tibo di bumi, indak ado nan malabiah sagenek juo dek manusia doh. Ah, contoh, tibo dek suluahnyo sisiak. Sudah disisiak, dikumpuan, dibaka mambuek sambareh. Kemudian mangganyo dipotong-potong. Sudah dipotong, dicucuakkan ka dalam api unggun, ado mambuek lamang gai dek urang. A nan tingga dek mangga ko lai, tingga abu ajo lai. Iyo toh? Jadi, kalau ndak tahu awak dek diri, malewa jo ingkin kamari, indak amuah tunduak kapado Allah, manjadi abu awak kasudahannyo. Abunyo masuak ka dalam narako, awak manjadi kayu e. Ah, cubolah bayangkan. Jadi awak baanyo, iyo bakecek tadi, caliaklah aia. Al-ilmu kalma, ilmu itu seperti air, air tu mengalir ka tampek nan randah. Awak iyo barandah ati iduik di ateh dunia ko. Apolagi kito kini lah masuak bulan Mauluik. Awak sabanta lai maulud lo di pesantren ko. Maulud ko sangaik gadang pahalonyo. Caliak dalam kitab Awasi Sarwani, Asiah Tuhfatul Muhtaj oleh Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, kitab ko sarah, yaitunyo Minhajut Talibin oleh Imam Nawawi. Di sinan diterangkan, "Inna afdalal lailati lailatul maulidis syarif, summa lailatul qadri, summa lailatul jum'ah, summa lailatul isra." Sesungguhnyo seafdal-afdal malam adalah malam kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malam Lailatul Qadar, kemudian malam Jumat, kemudian malam Isra. Baa mangko mulia lo malam Lailatul Qadar daripado, mulia lo malam kelahiran Nabi daripado malam Lailatul Qadar? Iko pernah dijawab oleh Abuya Imam As-Said Al-Habib Muhammad Ibnu Alawi Al-Maliki. Itu dalam kitabnyo, ndak salah mo, Al-Mawahib Al-Laduniyah. Di siko ditarangkan ado tigo kalebihannyo. Kalau malam Lailatul Qadar, nan partamo, turunnyo para malaikat. Kalau malam kelahiran Nabi, Nabi Muhammad nan dilahirkan ka dunia ko. Tu nan partamo. Nan kaduo, malam Lailatul Qadar itu anugerah Allah kapado Nabi Muhammad. Anak kini malam Maulid Nabi ko, urang dianugerah itu bana nan lahia. Barati. Nan katigo, malam Lailatul Qadar tu khusus untuk umat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad lahia untuk saluruh isi alam ko. Ah, jadi, lebih mulia lai kelahiran Nabi daripado malam Lailatul Qadar. Nah, sahinggo dek kemuliaan malam Nabi itulah, mangko dapek namonyo ari besar-ari besar. Ado Idul Fitri, ado Idul Adha, ado bulan Rajab. Dek karano Nabi ko lahia. Kalau ndak lahia Nabi, ndak ado hari-hari besar Islam ko doh. Ah, jadi yang paling besar adalah Maulidis Syarif, yaitunyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, itu malamnyo. Jadi, kalau kito liek, ibu bapak rahimakumullah, lah semaraknyo urang manyanjung-nyanjung Rasulullah, manyanjung-nyanjung Nabi Muhammad, lah banyak mambaco hikayah-hikayah. Karano Nabi tu, "Alhamdulillahillazi syarrafal anama bi sahibil maqamil a'la." Memang dilatakkan Nabi Muhammad tu dek Allah, yaitunyo makam yang tertinggi. Itu baliau Rasulullah. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, batambah kito memperingati ari kelahiran Nabi, itu batambah taraso dek awak kecintaan kito kapado Nabi, nan Allah tu semakin sayang kapado kito. Allah tu cinta kapado kito. Jadi, di awak di dalam mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, di siko kito marasokan diri kito. Rasokan jo Allah Ta'ala ko ndak bajarak wak doh. Dima awak duduak di sinan Allah, tapi bukan nan duduak ko Allah. Dima awak nan tagak di situ Allah, tapi bukan nan tagak ko Allah. Nan Allah ko maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo, dakek nan basentuah, jauah ndak baantaro. Ka mano sajo kito pai, di sinan ado Allah. Dima nan tarang, situ Allah, tapi bukan nan tarang itu barnamo Allah. Di ma nan kalam, situ Allah, tapi bukan nan kalam itu Allah. Jadi, kalau pangamalan seperti iko, ado seorang murid yang sangaik disayangi dek guru, sainggo dek sayang guru ka dakek murid ko, murid nan lain lah mulai iri ati. Baa mangko Buya sayang ka nan sorang ko jo? Ka dakek awak jauah-jauah jo pangananyo. Pi nan sorang ko iyo bana sayangnyo. Baa ko lah ko, iri ati kawan nan lain. Tahu Buya, waso kawan nan lain iri. Nyo agiah ayam jantan sikua sorang. Nyo agiah pisau tajam ciek sorang. Eh nak, tolong kalian mailak, dabiah ayam ko jan nampak di nan lain. Satangah jam, baliak-baliak. Dabiah ayam ko jan nampak di nan lain. Pailah mambawa ayam lari. Ado nan masuak dalam kamar mandi. Caliak urang lah do, injah ni ayam ko. Ipacik kapalo. Sop. Mati. Ado nan pai ka lamparak urang. Caliak kiri kanan. Ado nampak urang do. Tam. Mati. Akhirnyo satangah jam, mambawa ayam mati murid ko sadonyo, kecuali murid nan disayangi Buya ko. Murid nan disayangi Buya ko tetap jo mambawa ayam iduik baliak ka lokal. Tibo di lokal, "Baa anak-anak, lah badabiah ayam tu?" "Alah!" "Ado nak nan indak mandabiah ayam?" Manunjuaklah murid nan disayangi Buya ko. "Ambo, Buya, mako ma ayam iduik jo baru. Ndak jadi ambo dabiah dah." "Baa kok ndak badabiah, Nak?" "Karano Buya bapasan tadi, dabiahlah ayam ko, tapi jan ado nan manampak. Lah ambo cubo masuak ka WC, a nampak jo Allah dek ambo di situ. Lah pai ambo ka parak urang, a nampak jo dek Allah. Lah mahandok ambo ka nan kalam, a dek Allah nampak juo. Lah ndak ado urang di sinan lai, nan Allah ado jo baru. Jadi dek nampak taruih dek Allah, tu mangko ndak jadi ambo mandabiah ayam ko." A kecek Buya, "Oi nak, dek karano tangkah tu lah tauhid angkau, mangko balabiah sayang Buya ka dakek angkau daripado nan lain-lain ko." Manangih murid nan lain ko. Manangih! "Buya, kok takah tu caro tauhid kawan kami nan sorang ko? Kami lah ikhlas lo. Dialah balabiah sayang Buya ka dakek inyo. Sabalun ko kami alun tahu lai, Buya. Baa mangko sayang Buya ka inyo daripado kami? A kami iri ati. Kiro itulah kalabiahan baliau. Tauhidnyo kapado Allah, di mano sajo nyo barado, nyo hadir jo Allah tu." A iko kalabiahan murid nan sorang ko. Jadi, ndak jadi nyo dabiah ayam ko dah. Karano pasan Buya itu, dabiahlah ayam ko, jan nampak di nan lain. Satiok ka mandabiah, taraso jo dek Allah mamandang e. Lai maandok e, tapi nan Allah ndak bisa diandok dah. A kasudahannyo baa? Ayam iduik nyo bawa baliak ka sikolah. Jadi, dek awak nampaknyo, kalau nan guru nan arif, nan lai wae arif billah, nyo taraso lo dek e murid ko, di ma lo nan tatahu murid ko jo Allah. Taraso lo dinyo. Tapi, kalau memang arif billah ko ndak ado dalam diri doh, a mako lapeh jo saluruahnyo. Sabab cangkuak batin ko, ibuk bapak, labiah kuaik hubuangannyo daripado zahir ko. Zahir basentuh kulik dulunyo mako dakek. Tapi, kalau ati ko batin ndak paralu basentuh nah dah. Contoh, kito jo anak kito. Anak mangantau di rantau urang. Bara jarak e jo kito jauah e ko. Tapi, kalau di ati, raso hadir jo anak ko di sikonyo. Kok jo tubuah, lah bara kali lipek mangko ka basobok jo awak. A iko lah pandangan batin labiah kuaik daripado pandangan zahir. Nan batin ko kalau basobok dengan nan batin, labiah nyato daripado nan nyato. Jadi, Allah tu batin, indak ka bisa kito marasokan jo Allah doh, kalau ndak dipandang dengan mato batin. Nan mato batin ko adalah mato nan bermakrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajo iko dek kito. Jadi, ikolah nan kito amalkan satiok ari. Nan partamo sakali, iyo baibadah awak karajokan sumbayang limo wakatu. Kok ado kasempatan babuek sunaik, karajokan solat sunat di awak. Sabab untuak mandekekkan diri kapado Allah, jo nan sunat ko. Kalau jo nan wajib, nan wajib ko mangarajoan parintah. Kalau mandakek jo Allah, bukan jo nan wajib, tapi jo nan sunat. Innama yataqarrabul abdu bin nawafil. Barampin diri budak itu dengan nan sunat-sunat. Jadi, kalau nak dakek kito jo Allah, banyak karajoan sunaik. Kok puaso, puaso sunaik. Kok sumbayang, sumbayang sunat. Banyak-banyak nan sunat dikarajoan. Itu caro mandakek diri kapado Allah. Kalau nan wajib ko, iko mangarajoan parintah ko nyo ko. Indak untuak mandakek diri doh. Kalau mandakek diri, jo nan sunat-sunat. Banyak nan lain nan dikarajokan di awak, saluruhnyo manjadi ibadah. Dengan catatan, tubuah nan kasa ko sabananyo we bazikir ka Allah. Karano ndak tajadi kalam dek inyo, barwakillah kapado lidah. Bawakil lubang pori-pori kapado lidah, barwakil talingo kapado lidah, barwakil rambuik kapado lidah. Walaupun lidah nan mambaco zikirullah, tapi saluruah tubuah ko lah barwakil kapado lidah. Kalau memang dari lubuak ati nan dalam, batua-batua kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau diliek, dunia ko tambah tuo, tambah rancak. Nan indak ado di zaman dahulu, ado kini. HP lai ado dulu, kini ado. Dulu HP sakadar babunyi je nyo. Kini di Makkah urang bisa dicaliak dari siko. Namonyo video call. Sa diliek. Cubo bayangkan. Batali indak, sagalo indak, urang tadima-dima. Bisa diliek. Tu kecanggihan teknologi. Dunia ko umua samakin lamo samakin tuo, tapi bantuaknyo samakin lamo samakin rancak. Jo Nabi jo wakatu Isra lah bungkuak umua dunia. Basobok dek Nabi urang tuo nan lah mambungkuak, batanyo Nabi ka malaikat Jibril, "Sia urang tuo bungkuak ko, ko ya Jibril?" "Tu nan umua dunia namonyo Muhammad. Kok mati urang tuo ko, kiamaik dunia lai." Samaso Nabi lah ampia tacah kaniangnyo ka lantai dek tuonyo. Baa gati kini? Tu lah dalam ruang ICU ko nak, gaek ko nak. Tapi samakin lamo, samakin rancak. Ko nan dunia. Jadi awak kalau samakin lamo, samakin manjadi, ako lah manjadi dunia awak namonyo. Umua dunia, kalau nan bantuak dunia apo? Ko nan basobok dek Nabi, urang padusi mambuka aurat. Sarawa pendek, baju ndak balangan, pakai galang karoncong, maimbau Nabi, "Halummi ya Muhammad, mari, mari Muhammad." Nabi ndak maengong doh. Batanyo Nabi ka Jibril, "Sia tu Jibril?" "Atu nan dikecekkan dunia. Kalau nan urang tuo tadi, umua dunia. Kalau nan iko, dunia." Jadi dunia ko lambangnyo perempuan yang suko mancaliakkan auratnyo. Ko nan lambang dunia. Sedangkan dunia ko kecek Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Cinta kepada dunia kapalo sagalo jahek. Mancintoi dunia jo kapalo jahek, apolagi dunia tu bana. Ibaraiknyo apo? Urang padusi nan suko mampacogokkan auratnyo. Tu nan dunia. Sahinggo Nabi mangecek dunia ko babahayo. "Ad-dunya jaifatun." Dunia ini adalah bangkai. "Wa man aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalab." Dunia ini adalah bangkai. Siapa yang ingin, ingin, ingin dunia, maka sabarlah dia bergaul dengan seekor anjing. Nan kuaik ka bangkai ko sia? Tu anjiangnyo nak. Ha, jadi kalau ndak duya jo pangana awak, saba jo lah awak bergaul dengan anjing. Sabab dunia ko bangkai. Takah tu bana Nabi manyabuik dunia ko. Sainggo Saidina Ali nyo talak tigo dunia ko. "Ya dunia, ghurri bi ghairi, faqad talaqtuki salasan." Wahai dunia, dayalah salain aku, angkau lah ambo talak tigoan. Ndak bisa rujuak lai. Lah ambo talak tigoan. Kok ka mandayo-dayolah salain ambo. Jan ambo lai. Sabab kito lah talak tigo. Ditalak tigo ne dunia ko dek Saidina Ali. Tu mangko bagala baliau Imamuz Zahidin, imam yang zuhud. Tu Saidina Ali. Jadi awak dateh duya ko maimpik duya, jan sampai awak dietong dek dunia. Awak iyo dateh duya, tapi jan sampai awak diimpik dek duya. Dunia ko babahayo. Mangko halal nan haram karano dek mencintai dunia. Mangko terjadi nan punyo urang tu dapek juo di awak karano mencintai dunia. Kalau terjadi korupsi, kolusi, dan nepotisme, itu karano mencintai dunia. Kalau pangkai mancinto dunia, ko lah kapalo sagalo jahek, haram halal santuang taruih. A ko pangkai kalau lah cinto kapado dunia. Jadi, kalau dek awak adalah ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia ko hanyo tampek baramal, sadangkan akhirat manarimo pambalasan. Awak karajo baibadah di ateh dunia. Jan diarok kini pambalasannyo, pambalasannyo nanti di hari kiamat. Di hari kiamat. Jadi, dek awak tun mangko baguru kito. Tun mangko mangaji awak diikuik, manjunjuang titah Allah, titah Rasul, dan titah guru, manjauhi tagah Allah, tagah Rasul, dan tagah guru, itu nan samparono Islam. Tu nan parono Islam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiado manandingi katinggian Islam. Jadi, di dalam Islam ko memang diajarkan pulo adab. Diajarkan adat istiadat atau ilmu adab. Kembali kapado ilmu tasawuf, itu diajarkan di Islam. Kalau lah batasawuf awak, insya Allah lah salamaik hati awak daripado doso-doso batin. Doso batin ko babahayo. Bukan main. Batua mah. Syekh Fadal bamunyo bamurik. Banyak muridnyo. Ribuan. Tapi nan sorang ko, iyo gak balabiah daripado nan lain. Murid nan sorang ko. Ko sampai inyo ka bacaramah di musajik, damam-damam tangguang urang siang, cegak malam tu. Dek murid Syekh Fadal ko tibo. Murid e baru tu ah. Alun inyo nan lai. Bayanglah tu, Syekh Fadal. Jadi, suatu kali peristiwa, murid ko sakik. Kiro sakik sasuai pulo sakik jo aja. Maninggalah murid ko. Maningga murid, manangih umaik banyak ko. Sabab murid ko maningga. Indak umaiknyo manangih jo Syekh Fadal, Syekh Fadal sato lo nan manangih. Sainggo dek cinta Syekh Fadal ka dakek murid ko, bazikirnyo di kubua murid ko tigo malam. Yang biaso guru maningga, murid bazikir. Iko murid maningga, guru bazikir. Tu kalabiahan murid nan sorang ko. Pas malam nan katigo sadang bazikir, takalok Syekh Fadal di kubua murid ko. Sadang takalok bamimpi, basobok murid ko di dalam narako jahanam. Manangih Syekh Fadal ko. "Indak, batua di narako tampek angkau. Angkau alim, ilmu angkau banyak, angkau disukoi umat, batua angkau tingga ko di narako jahanam." Memang iko nan pantas untuak ambo, Buya. Manga iko lah nan pantas? Karano ado sipaik hati ambo ni ndak tahu manusia, yaitunyo ujub, takabua, riya. Kiro panyakik hati tu mahabihkan ibadaik nan dikarajoan tu. Alah abih ibadaik, tantu narako tampek awak lai. Kan iyo? Ah, bayangkanlah, ujub, takabua, riya. Nak dipuji urang, takabua ko, ndak ado nan tinggi daripado pucuak, ndak ado nan gadang daripado baniang. Awak den nan si anu, memang nak basabuik ka urang, pi di diri taraso, ako dapek panyakik nan takah ko, iko putuih sagalo ibadaik dek e ko. Kalau urang berilmu tasawuf, tu kalebihannyo barasiah hatinyo daripado hal yang demikian. A nan ka diujubkan Allah Ta'ala nan punyo. A nan ditakabuakan, bakato sakalimaik ndak pandai awak doh, kalau ndak dengan kalam Allah Ta'ala. Mancaliak ndak bisa awak doh, kalau ndak basar Allah Ta'ala. A nan ka disantiang di ateh dunia ko. Riya nak dipuji urang, kana dipuji nak awak, nan ka mambalasi amal awak nak urang ge dah. Ko kalau ndak ado urang tu baganti sumbayang lai. Urang nan mancaliak ndak ado. Ako riya namo e ko. Kalau nampak urang banyak rajin sumbayang, apolagi calon mintuo e dulu di sinan. Iyo badan luruih Allahu Akbar e. Allahu Akbar. Pisik tu. Calon mintuo di balakang. Ndak ado pakai sumbayang sunaik, hanyo jo nan mambuek sorang. Allahu Akbar. Ah, ndak ado urang lai. Alamaknyo, Allahu Akbar. Batua lamo nah ko alun jo sudah lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, duo rakaat lai, bilo lah ka salasai ko. Kalau urang ndak ado. Tapi kalau urang banyak, ah, tunggu. Allahu Akbar. Calon mintuo, ah, kecek, "Iko bajaso dapek minantu ko." Caliak bantuak e, yo bana madam e, Allahu Akbar aja. Sudah, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tagak lo liak. Allahu Akbar. Ah, sumbayang jo baru aja. Lah satangah jam manunggu aja baru. Ah, ko. Ah, tapi kalau urang ndak ado lai, Allahu Akbar. Iyo bana malapeh jo lah. Anak tangan nasi kota. Abah kencong lo kapalo segede. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas. Allah. Atu lamo jo kali kaduo dah kain Allah. Aka sudah ni duduak je lah, lah sampai sumbayang sudah. Ah, itu. Ah, jadi nan takah iko ko riya. Ko dapek panyakik nan takah ko, abih sagalo amal dek inyo. Ah, jadi dek awak ko, au be ko ilmu tasawuf. Iyo mangaji tasawuf. Ah, itu mangko di pesantren, ado namonyo kitab tauhid, ado namonyo kitab fiqih, ado namonyo kitab tasawuf. Gunoe apo? Supayo awak lapeh daripado salah tubuah nan kasa, lapeh daripado salah akidah, lapeh daripado salah karajo ati. Jadi, kalau pondok salafiyah tu bakaji sadoe, sahinggo ulama nan jadi dari itu, batuak-batuak ulama yang berilmu fikih mazhab Imam Syafi'i, yang berilmu tauhid, yaitunyo Hasan Asy'ari, baitu juo nee berilmu tasawuf Imam Al-Ghazali. Jadi, setelah manjadi ulama, memang dak diragukan lai syariatnyo, indak diragukan akidahnyo, indak diragukan kebersihan jiwanyo. Iko gunonyo dek awak mangko dikaji. Dan awak nan indak mamondok, ako mangko diulang-ulangan ari Kamih mangaji kamari. Ka bara nan lah abih wakatu awak. Awak di siko-siko jo nyo mah. Ciek lai, satiok ari ko ka manga awak. Paliang-paliang ko di rumah manonton TV nye. Sudah tu ko ado lo tetangga bamain ka rumah awak, undak awak bamain, maota-ota, nan indak bajudul. Aka sudah ne banyak ota, banyak sasek, banyak ota, banyak doso. Ndak ado nan ka disabuik, urang nan ka dipakecek lai. Ka itu kasudahan e. Labiah elok dituka mandanga kaji, diulang-ulang kaji, pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Kalau lah diulang jo kaji tu, tuntuang dibaco tigo ko dapek ciek. Dibawo pulang, dirangkuah ka dado, diamalkan. Tanak nasi, uwok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado mangko kito amalkan. Sabab Nabi mangecekan, orang yang paling tinggi derajatnya, orang yaitunyo al-muallimu wal muta'allimu, guru dan murid. Orang manuntut ilmu, orang yang mangajarkan ilmu. Itulah derajatnyo nan tinggi, gantinyo mati syahid. Awak ndak mungkin baparang lai. Sia nan dikaparangi di awak? Berperang malawan si kapia ko sia? Oh, mangecek jihad-jihad kini ko, itu carito je tu nyo tu. Kama jihad, eh? Ka dakek urang Islam nan di-Islaman tu ndak jihad namo itu dah. Nan jihad ko urang kapia nan di-Islaman. Jadi, apo ganti parang ko lai? Gantinyo menuntut ilmu. Sehinggo dalam kitab Abi Jamrah ditarangkan dek Nabi, "Man salaka tariqan yatlubu bihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Barang siapo mancari jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan ka sarugo. Jadi, gunoe di awak mancari kaji ko, supayo murah jalan ka sarugo. Kok murah jalan ka sarugo, mati awak dalam mancari kaji, tu mati awak mati syahid. Mati syahid ko, kok ka dimandian jadi, kok ka dikapani jadi, kok disumbayangkan jadi. Kalau ka indak, baa bantuak matinyo, masuak nyo lah ka dalam kubua takatun. Insya Allah, sarugo. Tu nan mati syahid. Jadi, gantie baparang ko ado awak mancari kaji, manuntut ilmu. Itu gantinyo. Awak lah ulama manuntut ilmu jo lai, nan ilmu ko ndak panah abih dah. Maso kadang-kadang nan abih je. Kalau nan ilmu, ndak panah abih. Ibaraik baa, Sidratil Muntaha, batangnyo gadang. 70 tahun kudo kancang mangaliliangan, ndak takaliliang batangnyo dah. Daunnyo laweh, tapi ringan, ibaraikkan talingo gajah. Buahnyo ngeneknyo, tapi barek bagaikan anak timbangan. Ai sie, 70 tahun kudo kancang mangaliliangkan batangnyo, ndak takaliliangan. Ai sie, 70 tahun awak mangaji, rajin ka 70 tahunnyo, alun ka tantu kaji ko dapek di awak sadonyo lai. Nan daunnyo laweh bagaikan talingo gajah, walaupun laweh tapi ringan, mancari kaji ko sanang. Walaupun laweh, walaupun banyak, tapi sanang. Tapi sayangnyo baa, buahnyo hanyo ngenek, tapi barek bagaikan anak timbangan. Ai sinyo, maamalkan kaji ko nan paliang sulik. Barek ibaraikkan anak timbangan. Itu isie. 70 tahun rajin mancari kaji, alun ka tantu dapek kaji lai. Daunnyo ringan takah talingo gajah, mancari kaji ko iyo ringannyo. Tapi buahnyo barek bagaikan anak timbangan, maamalkan kaji ko iyo sulik, walaupun sangenek. Mancari kaji sanang, maamalkan kaji nan paliang payah. Jadi, urang yang sampurno iman tu baa, dapek kaji nyo amalkan, dapek kaji nyo amalkan, dapek kaji nyo amalkan. Dek maamalkan kaji nan dapek tu, bajanji Nabi, "Man amila bima alima, warasahullahu ilman ma lam ya'lam." Siapa yang mengamalkan ilmu yang telah dia dapati, Allah wariskan kepadanya ilmu yang belum dia dapati. Jadi itu, Allah mewariskan ka awak ilmu nan alun awak dapek. Jadi, oleh sebab itu, dek kito nan basamo, ikolah gunoe kito. Datang awak kamari, baibadaik awak dulu. Ko dapek ne, solat magrib mulai ne. Ko indak dapek doh, paliang kurang isya. Sudah kito beribadah, mako kito mangaji. Sabab kalau mangaji jadi pabanyak, ibadah indak, ubilih. Ubilih kaji ka banyak. Nan baibadaik, ndak jan ge dah. Tu nak ubilih. Panah manjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Bara banyak ilmu gati. Pi nan sumbayang? Ndak ado lah. Jadi, ubilih ko ilmu jo nan dipanggak anehnyo. Nan baibadaik? Ndak ado. Inyo aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nyo enggan sujuik, takabua inyo nan tinggi, nyo tamasuak urang kapia. Ko naudzubillah. Jadi, kalau urang hamba beriman, kaji ado, baramal namuah. Lah, jadi itulah kaji awak, zikir ko ado ampek, zikir jahri, zikir siri, zikir mansuri, zikir qalbi. Zikir jahri kalimahnyo la ilaha illallah, zikir siri kalimahnyo Allahu Allah, zikir mansuri kalimahnyo hu Allah, zikir qalbi kalimahnyo hu, hu, hu. Karajokanlah di awak, mudah-mudahan hati awak manjadi tanang, jiwa awak manjadi sajuak. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi.